Talagang naghatod din kaugmahan asin konsuelo ang LGBTQ basketball exhibition game kasubanggi sa Banwaan kan Santo Domingo, Albay. May nagkawat na nakadress, nakaboots, nakabra, asin naka-makeup pa. Antes magpahiling kan sa idang tibay sa pagkawat nin basketball, nagpatiribayan mo na sinda sa pagrampa. Cartwheel, backflip, asin iba pa. Di man syempre mawawara ang pagpatiribayan sa pag-split. An exhibition game ginibo sa Potenciano Gregorio Recreation and Cultural Center. Parte man inis sa indang town fiesta. Para kay Santo Domingo Mayor Jun Aguas, inimanan sa indang paagi nga ni mamatean kan LGBT community ang sa indang respeto asin ang importansya. I would like to commend all the sa tuya pong LGBT, sa tuya pong sa women's. Salamat po sa pag-join, po sa pagpaugma sa Banwaan kan Santo Domingo. And as of now pa lang po talaga nga maugmahon na ang mga tao nag-iiriling po. Daw pa po sa mga regular na kawat, daw sa open, daw po sa interbarangay. Labi-labi man ang kaugmahan kan LGBT members na nagbale sa aktibidad. Thank you po, Mayor Jun Aguas! Nagtapos ang exhibition game sa scores na 33-4, kung sa inay uli kan Team Star Magic ang kampyonato. Mientras tanto, sa aga nakatalaan man ay kondusir ang Town Fiesta Grand Parade. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Bali.